আমি বাউটা পাথর লইয়া আবার আইছি। এখন দেখা যাচ্ছে সাদা আফা, তাইন লই দিয়ে একটু মাততাম পারিনি। Hello. Hello, nice to meet you. Nice to meet you. How are you? I'm doing great, thank you. I'm so excited to be here tonight. What is your name? Rosemary. Rosemary? Yes. ও, বিয়া বইতায়নি? Huh? You say, oh, marry, marry meaning বিয়া বইতায়নি? I don't know what that means. I'm sorry. I mean, you are a beauty queen, yes. Beauty king. দর্শক, আপনারা জানেন, আমি অতটা বাংলা জানি, ইংলিশ জানি না, এটা জানি না, বাংলায় মাতাইরাম। So, what is, you are beauty queen, yeah? I am a beauty queen, yes. Today, at the Global Summit today, Women's Today you look like very nice. Thank you so much. ইনো কিতা আরম্ভ করছো এই বিশ্ব সুন্দরী দুইজনরে দিয়া? আসসালামু আলাইকুম। সালাম আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম। মাই তালই। পারছনি বেটাইন বিদেশি বেটিন্তরে বুঝাইয়া কইতায়? ও বেটি আমার লগে তুরা বেটা আইসে এসে মারছে, ও দেখ বেটা আইসে আরো। মাই তালই did he minimum six marriage. Wow. Yeah, because it is not serious, that's a comedy. Goodness. Okay, where are you from? I'm from London. London. Your before was your England. England. British. English lady. Yes. You know Bengali language or Bengali song, Bengali film? No, I don't. I'm sorry, but I'm so excited to be here today, and hopefully you can educate me. ওকে, আমরা অত ঠেকাত নাই। আমার তালই অইলো গিয়া বিগ ফেমাস। আমরা ইংলিশ বেচারি পাই না, আমরা আরবি তুকাইমু, আরবি পাই না, আমরা একবারে ইন্ডিয়া থাকিয়া বিয়ার ওখান আমি করাইমু, বেটারে সুন্দর বউ দরকার। আপনে pray him, he need is good wife, pray him. I pray for you. ওকে। যা বেটা, ও দেখি ও লাম্বা আমার ও আফার লগে ম্যানেজ করিয়া দেই। আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম। আপনার বাড়ি কই? Oh, I do not understand. Where are you from? Oh, I'm from France, from Paris. Yeah, she from France, Paris. মাই তালইর বাড়ি অইলো গিয়া জগন্নাথপুরর কলকলি। জগন্নাথপুরি বেটার লগে আপনে বিয়া বইবানি, ফ্রান্সি আফা? Oh, can you translate? He from Jagannathpur. It's very famous one upazila in Bangladesh. He need is good, is a proper European lady. Do you agree with him? Take him, take, take. Take him? Oh, yeah, agree. Okay, I can do that. Yes. বালা রান্না বাড়া করতে পারে, গরুর পুষতে পারে। Okay, thank you so much. This one, this program is just one comedy program, just comedy program, joking program. Have a lots of follower like him. My name is Valerie BB1 on Instagram. You can follow me. Okay, I'll follow now. Yeah. And thank you so much today. Thank you very much. Viewers,